después la salsa. ¿Y qué formamos haciendo eso? Un pocillo, cereal. No, pero ¿qué hacemos con esto? Abrir el cereal. Ya, ábrelo. Ahora, ¿qué se hace? Le echo el cereal. Ya, échalo. Poco más. Ya. Luego, ¿qué hacemos? Le echamos la salsa. Ya. Te vamos a abrir la salsa. Y yo te la voy a echar. Ahora la echamos. Y ahora la echamos. Va a quedar ¿Listo? que ahora se come. Ya. Pero hay que esperar para comérnoslos los dos. ¿Listo? Vamos a agarrar una cuchara y vamos a probarla. Obvio que la tenemos que revolver y después, probarla. Ahora como Quedó muy rico. Si les gustó, mande like y suscríbanse. Y si no les gustó, manito abajo. Y espero que les haya gustado. me gustó.